Ыр кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Кӑҫал пирӗн радиотелекомпанин юбилейлӑ ҫулталӑк. Чӑваш радио эфира тухма пуҫланӑранпа 95 ҫул, чӑваш телевиденийӗ йӗркеленнӗренпе 60 ҫул ҫитет. Ҫак ятпа Эпир хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн патра ӗҫленӗ журналистсемпе операторсене, режиссерсене хамӑр пата калаҫӑва йыхравлатпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Мария Мареева журналист. Сывлӑх сунатӑп, Мария Николаевна. Ырӑ кун пултӑр. Мария Николаевна, эсир пирӗн телевидение 30 урлӑ каҫсан килтӗр, ҫамрӑкла мар темелле. Ытларах чухне университет сакки ҫинчен тӳрех килеҫҫӗ. Мӗнле тӳссе ирттертӗр эсир ҫав ансат мар вӑхӑта? Тӗрӗс, тӗрӗс. Эпӗ ун чухне 35-ре пулнӑ. Кунта киличчен малтан 17 ҫул эпӗ «Пионер сасси» хаҫатра ӗҫлерӗм. 35-рен те мана чӗнчӗҫ те кунта хамӑрпа пӗрле вӗреннӗ ачасем Сергей Павлов, Вячеслав Тимуков. Килтӗм те мӗнрен пуҫламалла, ним те пӗлместӗп. Хамӑн багаж пур пек туйӑнать ӗнтӗ. Тата шанни пур. Мӗншӗн тесен Сергей Павлов вӑл ун чухне пирӗн председатель пулнӑ телерадиокомпанин унӑн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Тимуков. Ҫапла вӗт, вӗсем палламан ҫынсем мар. Вӗсем ӗнтӗ мана вӗрентсе пыма шутланӑ пуль-ха, анчах та манӑн ӗнтӗ, мӗнле калас, хамӑн тӑрӑшас килнӗ пулмалла, эпӗ каларӑм. Чи малтан мӗнрен пуҫлать студент, ҫав ӗҫрен пуҫласшӑн ҫакӑнта терӗм. Тӗрлӗ редакцисене мана ҫапла хӑваларӗҫ тесе те калас, мӗншӗн тесен коллектив пысӑк. Пионер сассинче эпӗ унта чӑвашсем кӑна ӗҫленӗ, ялан чӑвашла калаҫнӑ, чӑвашла шухӑшланӑ. Кунта тӗрлӗ халӑх ҫыннисем кашни редакцире ҫапла икшер, виҫшер уйӑх хӑнӑхрӑм, хӑнӑхтарчӗҫ ӗнтӗ. Паллах ӗнтӗ, вӗсем мана айккинчен сӑнаса тӑнӑ пуль. Эп ӗнтӗ шутланӑ чӑнласах, эпӗ халь ӗнтӗ 17 ҫул ӗҫленӗ, ман журналист багажӗ пур, пӗлеп-ха тесе шутланӑ пуль. Вот вара ҫавӑн пек пӗрремӗш утӑмсем ҫӗнӗлле ҫакӑнта пуҫламалла тиврӗ. Пирӗн ӗнтӗ аграри республики пулнӑ май ял хуҫалӑх темипе малтан та журналистсем хӑйсен кӑларӑмӗсене хатӗрлесе пынӑ. Ҫав шутра Вячеслав Николаевич Тимуков та, Любовь Михайловна Абрамова та ҫапла вӗт сирӗнчен. Ҫапла. Юрий Казанов маларах. Ҫапла. Хамӑр ял ятлӑччӗ вӑл вӗсен кӑларӑмӗ, вӗсене пӑхса пынӑ паллах. Малтан эпӗ кунта килсенех пӗр тӑватӑ-пилӗк ҫул ӗҫлерӗм ҫав Чӑваш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне ертсе пынӑ чухне. Ҫапах та эсир вот вӗсен ӗҫне малалла тӑсакан пултӑр ӗнтӗ. Ҫак республикӑри тӗп темӑна ярса илтӗр анлӑн. Алран кайми кӑларӑм ятарласа хатӗрлеме пуҫларӑр ял ӗҫченӗ валли. Ҫапла, ун чухне вара тепӗр пуҫлӑх килчӗ те Наталья Володина пирӗн республика ял хуҫалӑх республики тӗп тема ял хуҫалӑхӗ пулмалла тет. Хальччен промышленность тенӗ ӗнтӗ унчченхипе танлаштарсан сана ҫанта куҫараппӑр тет. Эп ӗнтӗ халь ҫухалса та карӑм, эп унта пултараймастӑп теп, ялта ҫитӗннӗ вӗтес тет. Вара ӗнтӗ, ну, хушса тенӗ пек ҫапла пуҫлаттарчӗҫ, ман культурӑпа ӗҫлес килет, урӑх темӑсем ун чухне пуҫланӑ. Ҫемье кӑларӑм йӗркелеме хӑтланап, кӑвак хуппи тата ытти ярӑмсем. Хушнӑ та тумалла халь пай пуҫлӑхӗ Сунтал Михаил Павлович Желтов, режиссер пирӗн Володя Корсаков. Алран кайми аки-сухи ятлӑ хумала санӑна теҫҫӗ. Аки-сухи тӳрех аса килет эпӗ. Пионер сассинче ӗҫленӗ ачасем валли ҫапа пулӗ кӗскен юрататӑп. Алран кайми хӑварап пӗртерм. Килӗшрӗҫ. Вара пӗрремӗш кӑларма калӑм каҫ ҫӗрле ҫапла туса пӗтертӗмӗр. Малтан кайса ӳкернӗ ӗнтӗ. Ыран мӑнкун темелле, чӑвашсем калӑм каҫ теҫҫӗ. Ну, темле туйӑм пур шалта ҫак кӑларӑмӑн пуласлӑхӗ вӑрӑм тесе шутлатӑм ӗнтӗ хам. Ҫапла сирӗн алран кайми кӑларӑм вӑл тӗлӗнмелле мӑнаҫлӑн пуҫланатчӗ. Ҫӗр ҫынни умӗнче пуҫа тайса тенӗ пек ҫапла вӗт. Хамӑн халӑх гимнӗн сӑмахӗсемпе. Лайӑх кӑларӑма лайӑх тӑвас килет. Ыйтрӑмӑр. Морис Яклашкина хӑйӗн ун чухне вӗсем ҫакӑ Чӑваш радио ҫумӗнче хӑйсен оркестр, капелла ҫырса пар мана тип ҫур минутлӑх алран кайми пуҫламӑшне ҫапла сӑмахсӑрах тип. Ҫапла вӑл тепӗр енчен вӑл хистет лайӑхрах ӗҫлемешкӗн. Вара эпӗ шутлатӑп, аванрах ӗҫлеме хӑтланнӑ. Паллах, ҫак эсӗ каларӑн, малтанхи ҫав пирӗн умра ӗҫленӗ журналистсен шӑнӑрӗсене, вӗсен передачисен шӑнӑрӗсене тӗпе хунӑ тепӗр тата хамӑр урӑхларах ӗҫлесшӗн ун чухне. Марина Николаевна, эсир телевидение 1992 ҫулта килтӗр. Ун чухне ҫӗнйӗркелӳ тапхӑрӗ пырать, кӑткӑс самана. Ял хуҫалӑхне илес пулсассӑн колхозсем арканаҫҫӗ. Забастовка комитечӗсем йӗркеленӗ ун чухне асар-писер чӑнласах тӗрӗс Ҫав вӑхӑтра эсир хӑвӑр ҫине илнӗ вӗт-ха ҫак темӑна? Хушнӑ та тӑвас тенӗ пуҫла ҫӑмӑл марччӗ. Пӗррехинче эпӗ тата эпӗ ҫав хушӑрах парламент корреспонденчӗ пулнӑ, унта кайнӑ та Сидоров пирӗн ректор Патӑрьелсемччӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗн ректорӗ пулнӑскер, ун чухне вӑл ректор мар, ун чухне депутат. Ҫавӑнран интервью илеп те, кайран интервью хыҫҫӑн ыйтатӑп. Мана теп ытларах экономика, ял хуҫалӑх экономикипе ӗҫлеме хушаҫҫӗ те ӗнтӗ, ним те ӑнланмастӑп, ним те пӗлместӗп. Вот экономика факультетне пӗтермен те вӑл калать. Халь ӑна тет, тӗрӗссипе каласан, нимле экономист та никам та лайӑх пӗлместпӗр эпир тет. Мӗнле аталанса каять пирӗн ҫӗршыв, пирӗн республика ҫав хушӑра тет. Эс халӑха калаҫтарма тӑрӑш терӗ. Вӗсен чун ыратӑвне, вӗсен мал ӗмӗтне вара сан кӑларӑмсем тӗрӗс пулаҫҫӗ терӗ. Эсир калатӑр, ӗҫлеме хушнӑ та ӗҫлес пулать тесе. Ку сирӗн кӑмӑлӑр, характер ӗнтӗ. Эсир хӑвӑртан питӗ нумай ҫирӗппӗн ыйтакан ҫын. Эп ҫавна сӑнанӑ. Эппин, телевиденире ушкӑнпа ӗҫлемелли ӗҫ те-ха ӗнтӗ. Ыттисенчен те хӑвӑртан ыйтнӑ пекех ҫирӗп ыйтнӑ эсир. Ҫавӑнпа ансат пулман-тӑр. Ыттисенчен ыйтма те пӗлнӗ, те пӗлмен. Хамран пӗр пӗчӗк сюжетшӑн та эпӗ ҫапла мӗншӗн вӑй ҫитнӗ, мӗншӗн ман ӑсталӑх ҫитнӗ, ҫавӑн чухлӗ эп тӑрӑшнӑ, ӑна эпӗ тӳррӗнех калатӑп. Ушкӑнпа тенӗрен тепӗр чухне хӑвӑн идейӑран ҫурри те юлмасть, мӗншӗн тесен ушкӑнпа режиссер пӗр тӗрлӗ пӑхать, вӑл хӑйне кирлӗ пек пӑхать, тӗрӗс пӑхать. Эпӗ унта, тен, телевиденипе кӑтартма май килмен таран идейӑсем ҫапла сӗнетӗп пулӗ. Унтан вара ӳкернӗ чухне эпӗ чи малти вырӑна лартаттӑмччӗ яланах ҫав операторсене. Питӗ маттур операторсем. Пӗтӗм пурнӑҫ ҫине телевиденинче ӗҫленӗ чухне вӗсен куҫӗпе пӑхатӑн вӗтӗ. Вӗсен куҫӗпе кӑтартатӑн. Кӑтартатӑн, хаклатӑн. Вӗсенчен питӗ нумай вӗренсе пыма тӑрӑшнӑ эпӗ. Вот Николай Дмитров, Сергей Мышев, Владимир Сергеев, Вячеслав Телятов ытларах ҫавсемпе ӗҫленӗ эпӗ. Вот. Режиссерсем те тӗрлӗрен, Володя Корсаков терме эпӗ унпа ытларах ӗҫленӗ. Кайран вара Людмила Ивановна Максимова эпир унпа миҫе ҫул тӑрӑшнӑ районсене ҫитмен ялта хӑварман пулӗ, ҫапла пӗрле ҫӳренӗ, тавах вӗсене. Марина Николаевна, эсир иртнӗ пин ҫуллӑх, ҫӗр ҫуллӑх кӑна мар, пин ҫуллӑх вӗҫӗнче пӗр тӳрӗ эфирта халӑх умне, куракансен умне ыйту лартнӑччӗ. Кам вӑл сирӗншӗн ҫирӗммӗш ӗмӗрти чи пултаруллӑ колхоз ертӳҫи, председателӗ тесе. Ҫапла, ҫапла. Пирӗн ӗнтӗ вӗсем нумайӑн-ха та. Евтихий Андреев, ҫапла вӗт, Михаил Долгов, Тӗрӗс. Зайцев, Мунишкел вӗсем. Платон Давыдов, вӑчасене каларӗҫ эсӗ астуни мана савӑнтарать колхозсем ертсе пынӑ. Ҫапла вӗт вӗсем. Вара ҫав ыйтӑва хӑвӑра парас пулсан паянхи кун эсир мӗнле хуравланӑ пулӑттӑр? Вӑл ӗмӗре хакланӑ пулсан эп ҫавсенех каланӑ пулӑттӑм. Ун чухне эпир тӳрӗ эфир халӑхран ҫапла телевизор пӑхакансенчен ҫапла ыйтнӑччӗ те виҫӗ-тӑватӑ телефон панӑ, татти-сыпписӗр калаҫҫӗ, хӑйсен хуҫалӑхӗсене калаҫҫӗ. Вот ытларах ҫак тӑваттӑшне каларӗҫ ун чухне. Социализмла ӗҫ геройӗсем те-ха ӗнтӗ виҫҫӗшӗ ҫапла вӗт халь Ҫапла, ҫапла. Платон Павлович тенӗрен халь тепре аса илтӗм. Пӗрре питӗ пысӑк канашлу пулнӑ Вӑрнар Ашкакай комбиначӗн территорийӗнче. Ун чухне ял хуҫалӑх министрӗ Петр Васильевич Ивантаев халь ӗнтӗ ӳкернӗ пӗр, калаҫнӑ, пурне те тӑрӑшнӑ. Юлашкинчен халь ӗнтӗ пӑртак чей ӗҫме хӑварнӑ пире те. Эпир вӗсен машинипе кайнӑ пулас ӗнтӗ, операторпа иксӗмӗр те. Платон паллаштарчӗ те. Эпӗ терӗ, алран кайми передачӑна чи вӑйлӑ передача тесе шутлатӑп ҫак ӗмӗртине терӗ, хам кӑҫантанпа ӗҫлеп терӗ. Вӗсен ячӗпе терӗ тост пӗтӗм халӑх тӑчӗ те халӑх ӗнтӗ вӑл колхоз председателӗсем. Сумлӑ ҫынсем. Ҫав ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен предприятисен руководителӗсем, мясокомбинат та, гормолзавод тейӗпӗр, тӑчӗҫ те алран кайми юрлаҫ. Эпир мышӑппа тӑнӑ та шӑпӑр-шӑпӑр куҫҫулӗ тухать. Ахаль ӗҫлеместпӗр тесе вот эпӗ хамӑрӑн ӗҫе ял хуҫалӑх темипе ӗнтӗ эпӗ каларӑм-ҫке малтан ял хуҫалӑхӗпе ӗҫлес килмест ун чухне культурӑпа ытти темӑсемпе ӗҫлесшӗн. Вара ҫавӑн чухне вӗсен куҫӗпе хамӑр ӗҫ ҫине пӑхса ҫапла хакларӑм. Шӑпана тав турӑм ҫапла. Володина вӑл мана хистесе ҫав ӗҫе лартрӗ те-ха. Тав турӑм. Тепӗр чухне операторсем калатчӗҫ, Марийӑпа района е пӗр-пӗр яла ӳкерме кайсассӑн пирӗн чей ӗҫсе илме те вӑхӑт ҫитмест, мӗншӗн тесессӗн Мария Николаевна пире ӗҫлеттерет те пӗр те пӗр те пӗр, унта ӗлкӗрмелле те пӗр ҫӗре ӗлкӗрмелле тесе. Ага, халь пӗр самант аса килчӗ. Эпир кайнӑ Красноармейски районна, районне. Ҫав ял хуҫалӑх вӑл вӗт-ха тыр-пул туса илекенсем кӑна мар, ял хуҫалӑхӗнче ялта пурӑнакан ҫынсем те пӗр ялти художник Красноармейски районне кайнӑ эпир. Ӳкертӗмӗр, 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 ӳкертӗмӗр халь. Тепӗр кассета юлнӑ пирӗн, такампа ӳкерӗпӗр. Мана кӑмӑла каймас мӗн калаҫни. Передача вӗҫнелле ҫавӑнта тӳрӗ тӑватпӑр ӗнтӗ 20 минутлӑхах. Лайӑх калаҫма пуҫласа карӗ. Эпӗ чухне пуҫланӑ кӑна, пӗлменнисем нумай пулнӑ ӗнтӗ. Лайӑх калаҫма пуҫласа карӗ. Сергей Мышева калап, ҫӗнӗрен пуҫлатпӑр. Ну, тет, кунта 30 минут. Пӗр минута, тет, аха, ылмаштармастпӑр, касмастпӑр. Пуҫларӑмӑр, вӗр-ҫӗнӗрен тепре пуҫларӑмӑр. Йӗрсе ячӗ ҫак ман ҫын халь мӗн тумалла? Икӗ-виҫӗ минут халь куҫҫуль витӗр калаҫать, мӗн тӑвать, мана хушнӑ халь татма юрамасть. Ҫавӑн пекех ӳкерсе пӗтертӗмӗр. Чи лайӑх кӑларӑм тесе кайран унта пирӗн обзорсем пулатчӗҫ вӑн эрне пуҫламӑшӗнче ҫам пек тесе хакларӗҫ. Ҫавӑн пек пурнӑҫ ӗнтӗ ҫапла уй-хирте, ялта иртрӗ ун чухне. Вот 17 ҫул ӗҫлерӗм. Ӳкӗнместӗр пуль? Ӳкӗнместӗп. Шӑпа йӗркелех илсе ҫитернӗ сире кирлӗ ҫӗре? Пурнӑҫ шкулӗ маншӑн. Ҫапла шутлатӑп. Тавах пӗрле ӗҫленӗ ҫынсене, пӗрле тӑрӑшнӑ ҫынсене, режиссерсене, операторсене, студире ӗҫлекенсене вӗсем пулман пулсан алран кайми кӑларӑм 10 ҫул ытла вӑл 12, 13 ҫул патнелле ҫапла пычӗ. Кайран унта вестисем пуҫлансассӑн ӗнтӗ эпир вара урӑх формат ҫине куҫрӑмӑр. Ну, ҫавӑн пекех алран кайнисӗр пуҫне ҫемье кӑларӑм ертсе пынӑ ҫапла вӗт? Кӑвак хуппи тесе каласа хӑвартӑр. Вӗсем мӗнлерех передачӑсем? Кӑвак хуппи ҫапла вырӑсла каласан одаренный питӗ талантлӑ ҫапла турбанӑ хӑватлӑ ҫынсем ҫинчен эпир кӑларма пуҫларӑмӑр ҫавӑн пек тӗлӗнсе каймалла. Ҫитсакӑр кӑларӑм тунӑччӗ пулӗ. Вӑл пач урӑхла тӗнче. Унта ӳкерме пуҫлатӑн та кӗрсе каятӑн ҫав хӑватӑшне мӗн ӳкерсе пӗтериччен ҫав лару-тӑруран тухаймастӑн. Оператор та, режиссер та пурте пӗрле. Кӑвак хуппи вӑл ҫапла хӑй Володя Карсаков калатчӗ, сӗтӗрсе кӗрсе каять тесе ҫапла илсе кӗрсе каять хӑй тыткӑнне. Ҫавӑн пек пулнӑ. Унтан вара ҫемье передача чылай турӑмӑр, кӑнтӑрлахи тӗпел, ну, тата ытти кӑларӑмсем те унта интереслӗ кӑларӑмсем. Ҫапах та алран кайми ытла та асра юлнӑ кӑларӑм пулчӗ ҫав тесе шутлатӑп. 17 ҫул ҫак телевиденире ӗҫлесе эсир пирӗн куракансемшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн мӗн чухлӗ усӑллӑ, кирлӗ хӑй вӑхӑтӗнче шӑпах вырӑнлӑ ӗҫсем тунӑ ӗнтӗ. Пӗр ҫыхӑнура, пӗр шухӑшпа, пӗр кӑмӑлпа пурӑнса. Ҫапла вӗт? Ҫапла теме те пулать. Тӑрмашнӑ, тӑрӑшнӑ. Парӑнман. Парӑнман. Сирте эпӗ Патӑрьелсен аптӑраман юнне туятӑп. Вӑй-хӑват сунатӑп сире малашнехи пурнӑҫра. Тавах пирӗн пата килсе телеграфҫӑсене ҫав вӑхӑтсене ыррӑн аса илтернӗшӗн. Тавах. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Тепӗр хут аса илтерсе хӑварар, кӑҫалхи ҫул пирӗн телевиденишӗн те, Чӑваш радиошӑн та паллӑ ҫулталӑк. Юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче эпир Чӑваш радион 95 ҫулне, Чӑваш телевиденин 60 ҫулне паллӑ тума хатӗрленетпӗр. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.